Үйэ аҥара бииргэ Горнай улууһугар уһун кэмҥэ ыал буолан олорбут үс кырдьаҕас ыалы чиэстээтилэр. Үйэлээх таптал кистэлэҥэ. Үйэ аҥара бииргэ Горнай улууһугар уһун кэмҥэ ыал буолан олорбут үс кырдьаҕас ыалы чиэстээтилэр. Оҕо-уруу тэнитэн туруктаах дьиэ кэргэн холобура буолар аҕам көлүөнэ дьоҥҥо эҕэрдэлэрин санаатылар. Тэрээһин куйаар ситиминэн барда. Сиһилии Горнайдааҕы корреспондеммыт Роман Дмитриев кэпсиир. Тохсунньу ый бүтүүтэ уонна олунньу ый саҥата Бэрдьигэстээн нэһилиэгиттэн Елена, Петр Жирковтар, Александра, Николай Борисовтар уонна Солоҕон нэһилиэгиттэн Анна, Алексей Алексеевтар ыал буолан бур-бур буруо таһааран олорбуттара лоп курдук биэһэн сыллара буолла. Дьаҥ тарҕана турар буолан ытык ыаллары чиэстээһин интернет көмөтүнэн ыытылынна. Манна улуус баһылыга Никита Андреев, Бэрдьигэстээх Солоҕон нэһилиэктэрин баһылыктара, улуус дьаһалтатын социальнай политикаҕа отдела, ЗАГСа улуустаах салаатын салайааччыта эҕэрдэ тылларын эттилэр. Ону тэҥэ аймах-билэ дьонноро, оҕолоро, сиэннэрэ эҕэрдэлэргэ эмиэ холбоһон үгүс үтүө тыллары этилиннилэр. Былырыын бу отдел бочуоттаах кинигэтигэр уон ыал оруобуна киирбитэ. Эмиэ барыларын бу нөҥүө эҕэрдэлээн, регистрациялаан, управление бу семейная доблесть диэн үрдүк наҕараадатын туттарбыппыт. Уоннартан бу маннык Ил Дархан эҕэрдэтин эмиэ тус эҕэрдэтин эмиэ туттарар. Куйаар ситиминэн холбонуу кэннэ ытык ыаллары дьиэлэригэр баран эҕэрдэлээтилэр. Улуус дьаһалтата 10 000 солкуобайдаах сертификаты, оттон Бэрдьигэстээх нэһилиэгин баһылыга Алексей Эргунов сибэкки дьөрбөтүн кытта сэмэй бэлэхтэри туттарда. Петр Елена Жирковтар ааспыт үйэ 60 сылларын бүтүүтэ кулуупка үҥкүүгэ билсибиттэр. Ол кэмтэн ыла харах-харахтарынан хайҕаһан, 1972 сыл тохсунньутугар сүрэхтэрин холбообуттар. Кинилэр үс оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, билигин аҕыс сиэннээхтэр. Мин бэйэм Чурапчы улууһуттан манна 1969 сыллаахха дьоннорум манна ананан кэлбиттэрэ. Аҕам почта начальнигынан, ийэм райком туох учет заведующайынан ананан кэлбиттэрэ. Онно кэлбиппит Чурапчы улууһуттан. Эдэр ыалга мин сүбэлиэм этэ, главное доруобуйа. Доруобуйата харыстаатаххытына таптаһар дьон олоруохтара буолла. Олороллор даҕаны. Главное тапталы таптаһар буоллахха толорор буолла. Уонна доруобуйа наада. Ол киһи оҕо ырааһынай буолар буолла. Ону барытын улаатыннарбакка инэрэ күлүм ааччы сүбэннэн сымнатан иһэр истэххэ туох барыта ааһар буолла. Ото кыраны улаатыннарар буоллаххына кыраҥ да улаатан хаалыа. Оттон Александра Николай Борисовтар эмиэ 1972 сыл олунньу ый саҕаланыыта Алдан оройуонугар ыал буолбуттар. Үс оҕолонон билигин сэттэ сиэннээхтэр. Ыал аҕа баһылыга уолаттары иитиигэ сүрүн болҕомтотун ууран, кыра эрдэхтэриттэн дьиэ үлэтигэр, спорка, ону тэҥэ булка сыһыаран үөрэтэр. Уонна уолаттарын наар булка уонна тас үлэҕэ үөрэтэр этэ. Сиэннэрбит эмиэ оннук буоллулар. Үс улахан сиэммитин уолаттар эмиэ бэйэбит ииппиппит, ити биир уолу бэйэбит анныбытына хурунаммыт. Инньэ гынан бу дьиэ тас үлэтин да буолбатар, дьиэ ис үлэтин кытары сатыыр гына үөрэттэ. Бу аҕабыт өҥөтө, кини буоллаҕына били учуутал кэргэнэ буолан таах олох били кэтэһэн олорбот. Ким эрдэ кэлбитинэн аһы бэлэмнээн, оҕону тутан, хайаан барытын оҥорон туохтуура оҕолоругар эмиэ бэрилиннэ. Тыа үлэҕэ хайаатыгар кыра дьахтарыттан тыа үлэтигэр, эр киһи үлэтигэр булка, алка оннук туохтаах этим, иитэр этим. Онтон кыдьык улахан түмүктэрдээх. Бу күн үйэ аҥара бииргэ олорбут дьоһун ыаллартан чиҥ бигэ туруктаах дьиэ кэргэн кистэлэҥнэрин ыйыттыбыт. Онуоха бэйэ-бэйэни убаастаһыы, эрэнии, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһүү, инникигэ сыаллаах, үүнэр күҥҥэ эрэллээх буолуу, үлэни үөрэҕэ өрө тутуу бу дьиэ кэргэн тулхадыйбат сүрүнэ буоларын эттилэр. Үйэ аҥара бииргэ олорбут мааны бас-көс ыалларга бу курдук сүүс-сүүс күнүттэн өйөнсөн, оҕолоргут, сиэннэргит сылаас болҕомтолоох сыһыаннарыгар тирэнэн, сүүс сааскытыгар сүүрэ сылдьан тиэргитигэр баҕарабыт. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.